Саха норуотун суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа төрөөбүтэ 110 сылын көрсө Саха фильм Тааттаҕа Сааскы кэм айымньынан киин устуоҕа. Бу сүҥкэн үлэҕэ бастакы хардыы быһыытынан Саха фильм уонна Таатта улууһун салалтата сөбүлэҥ түһэристилэр. Саха олоҕун энциклопедиятынан ааттанар хайа да кэм ааҕааччытын утаппыттыы аахтарар, умсугутар Сааскы кэм романы киинэҕэ кэтэһэбит. Быһа холоон балтараа мөлүйүөн үптээх уус-уран киинэни устуу кулун тутар ыйтан саҕаланыаҕа. Режиссерунан Алексей Романов анаммыт. Сүрүн оруолларга идэтийбит артыыстар уһуллуохтара. Аҕа бырыһыан даже бу Таатта улуу олохтоохторо кыттыахтар диэн саныыбын. Да, тоһо хадда чоно били хин биир ити айымньы тыына халгына олохтоохтортон бэриллиэхтээхпит. Вот. Бу народный театры кытыыран, Чөркөөх народный театрын кытыыран. Манна манна мөрүлей жиппит. Олен быйыл дьэ манна кыһыҥҥыттан кэлэммит спектакльлэр көрөммүт. Дьэ күстээх үлэ барар булу. Артыыс талааһыныгар, кастиҥҥа. Уус-уран киинэни сэргэ Саха фильм өссө Амма Аччыгыйын туһунан документальнай киинэҕэ ылсыаҕа. Бу икки дьоһун үлэ улахан экраҥҥа кэлэр сылга тахсыахтара. Тамара Осипова диэн биһиэхэ режиссер бар, документалист. Ол киниэхэ билин туох бу Амма Аччыгыйын туһунан документальный киинэ уһуларга хананныбыт. Это хананныбыт тем более, ну, устабыт. Онтука будуттан көрөөччүлэргэ сайын тахсыаҕа, бэсиинди тахсыаҕа. Бу улахан айымньы киинэ быһыытынан көрөөччүгэ тиийэригэр улуус күүс-көмө, өйөбүл буолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.